Nos a traha basta tempu riba e kambio di e prijzenverordening. Esaki ta un instrumento ku ya tabata eksistí, pero no tabata tin e parti di handhaving, dus no tabata tin e outoridat pa imponé but. I nos a hasi e kambionan aki i awor aki 5 di ougùstùs e areglo pa duna e outoridat pa hasi handhaving i toezicht riba e kanasta básiko ta wòrdu otorgá tambe e ora ya den man di Departamento di Asuntonan Ekonómiko pa den nòmber di gobièrnu hasi esaki. Ta nifiká ku despues di esaki supermerkadonan òf minimarketnan ku no ta kumpli despues di tempu por haña nan mes konfrontá ku butnan te ku 25,000 florin pa kada infrakshon. Ku esaki nos ta premirá ku e komportashon lo kambia kompletamente i minimarketnan i supermerkadonan lo make sure ku ta kumpli ku e preisnan di e produktonan den kanasta básiko. Pues e ta un mehorashon di e posishon di e konsumidor. Manera mi a menshoná awor ei, esei ta un parti importante di e maneho ekonómiko di Kabinete AFP Futuro pa nos tin un komersia un konsumidor muchu mas fuerte, un konsumidor ku tin protekshon legal, ku ora ku nos bisa ku esaki ta bo derechonan, nan sa ku nan tin un ku gobièrnu ta hasi su máksimo empeño pa enforsá e derechonan aki, semper na e benefisio di e konsumidor.